Txoj kev hlub ntawm tus ntxhais muaj kev sib tham lag luam EP 20. Ces thaum Nas Ej nws tuaj txog ntawm Phaj Ej lawv lub hab lawm xwb, Phaj Ej nws kuj tau qhia rau Nas Ej hais tias tam sim no Phaj Ej nws twb tau ua tus uas saib xyuas lub hab lawm no. Nas Ej nws kuj yuav tau hais rau Phaj Ej hais tias nws nrog Phaj Ej zoo siab. Tag ntawd lawm xwb Phaj Ej nws kuj tau nkag mus rau chav ua zaub mov, ua cov zaub mov ua los ntawm nws ob sab tes kiag rau Nas Ej noj. Ces thaum Nas Ej nws tau noj kiag Phaj Ej nws cov zaub mov uas nws ua los ntawm nws ob sab tes kiag lawm xwb, nws kuj tau qhuas Phaj Ej hais tias qab heev li. Phaj Ej thiaj li tau hais rau Nas Ej hais tias tom qab los twb vim yog hais tias kuv ua tawm plaws kuv lub nruab siab los rau koj noj ne. Ces thaum Nas Ej noj tas lawm xwb nws kuj tau sawv kiag los hais ua tsaug rau Phaj Ej. Tag ntawd lawm xwb kuj yog rov qab txiav los rau tom laus Tshiv, nws kuj yog tau mus ntsib nws tus qub poj niam uas yog nws qhia txog qhov teeb meem uas Xaj Xaj nws muaj me nyuam lawm es nws xav ua tshoob nrog Xaj Xaj no. Tab sis mas nws tus qub poj niam ntawd nws kuj yog tsis kam thiab nws thiaj tau hais rau laus Tshiv hais tias yog hais tias koj tsis mloog kuv hais kuv yuav tsis pab koj lub tuam txhab ntxiv kiag li lawm. Ces laus Tshiv tus poj niam qub ntawd nws kuj tau hais yam tawv qhawv rau laus Tshiv xwb, thiaj li ua rau laus Tshiv nws kuj yog tsis paub tias yuav ua li cas li lawm. Dhau ntawd lawm xwb laus Tshiv nws tus poj niam qub ntawd nws kuj tau mus ntsib Xaj Xaj nyob rau tom Xaj Xaj tsev. Tuaj txog xwb nws kuj tau hais rau Xaj Xaj hais tias kuv paub lawm hais tias tam sim no koj tseem tab tom muaj me nyuam tiag tiag lawm mas kuv yuav tsum tau nrog koj zoo siab uas yog koj muaj me nyuam tau rau laus Tshiv. Tab sis mas xav kom koj paub ua ntej hais tias nws tsis xav tau li ntawd. Es hnub no nws thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij tuaj hais rau koj hais tias kom koj kav tsij muab tus me nyuam ntaus tawm. Ces Xaj Xaj nws kuj tau teb kiag hais tias koj tsis txhob dag dag li ko. Nws kuj tau rov qab hais kiag rau Xaj Xaj hais tias kuv hais tiag tiag, nws twb paub hais tias koj muaj me nyuam tau peb hnub lawm, tab sis mas tos nws tsis teb lus rau koj kiag li los twb vim yog hais tias nws tsis muaj rau peev xwm yuav qhia rau koj xwb. Xaj Xaj nws kuj yog rov qab tau teb kiag hais tias yeej tsis muaj hnub uas kuv rov qab tua kuv tus me nyuam kiag li os, es koj kav tsij tawm ntawm kuv tsev mus tau lawm. Ces thaum nws yuav tawm mus ntawd xwb nws kuj tau hais rau Xaj Xaj hais tias ua li ntawd koj kav tsij tos, koj yeej yuav tsum pom xwb xwb li. Ces dhau ntawd lawm xwb hmo ntawd tsaus ntuj laus Tshiv nws kuj tau hu mus rau Xaj Xaj. Thaum laus Tshiv nws kuj tau hnov Xaj Xaj nws lub suab lus zoo li hais lus yuav quaj, nws kuj tau nug Xaj Xaj hais tias yog tshwm sim dab tsi. Xaj Xaj nws kuj tau teb rau laus Tshiv hais tias puas tag ntawd koj tus qub poj niam tuaj ntsib kuv, nws hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij muab tus me nyuam ntaus tawm, twb vim yog hais tias koj yeej tsis thov kuv yuav kiag li no. Ces laus Tshiv nws kuj tau hais rau Xaj Xaj hais tias kuv yeej tsis tau hais li ntawd kiag li. Xaj Xaj thiaj tau nug laus Tshiv hais tias es yog li ntawd yog vim li cas koj tsis tau thov kuv yuav thiab no? Laus Tshiv thiaj tau rov qab hais rau Xaj Xaj hais tias kuv tseem muaj hauj lwm ntau uas yuav mus sib tham, yog li ntawd koj kav tsij ua siab txias txias tso. Xaj Xaj thiaj tau teb rau laus Tshiv hais tias ua li ntawd tau kawg, yog hais tias thaum uas koj twb xav hais tias txoj hauj lwm nws twb tseem ceeb tshaj kuv lawm, tsis luag hais koj dag kuv xwb, yog li ntawd wb kav tsij sib tso txij li no lawm xwb. Ces thaum Xaj Xaj nws tham tas lawm xwb nws kuj tau hu mus rau Nas Ej thiab kuj yog tau qhia rau Nas Ej hais tias tam sim no Xaj Xaj nws twb tso laus Tshiv lawm no. Ces thaum Nas Ej nws kuj yog tau hnov Xaj Xaj nws quaj, Nas Ej thiaj tau mus kiag tam sim ntawd mus ntsib Xaj Xaj nyob rau tom Xaj Xaj tsev. Nas Ej tuaj txog xwb Xaj Xaj nws kuj tau tham txhua tsav txhua yam rau Nas Ej mloog thiab lub sij hawm ntawd xwb Nas Ej nws kuj tau mus tuav kiag Xaj Xaj nws lub hauv pliaj. Nas Ej thiaj paub lawm hais tias tam sim no Xaj Xaj nws kuj yog tau kub taub hau heev li. Nas Ej thiaj tau coj Xaj Xaj mus tam sim ntawd mus rau tom tsev kho mob. Ces tag ntawd lawm xwb kws kho mob kuj yog tau los hais rau Nas Ej hais tias tus neeg mob no nws kuj tau mob taub hau heev li, ntsia raws li tus mob nws mob ntawd lawm ib qho nws muaj me nyuam ntawd thiab nws kuj yog tsis zoo pes tsawg. Tus me nyuam tej zaum nws yuav tsis dim los yog hais tias tej zaum tus me nyuam nws yuav poob, vim yog hais tias tus neeg mob nws muaj kev xav thiab nyuaj siab ntau tsav ntau yam los ntxiv rau ib qho nws tseem npau taws ntxiv thiab. Yog li ntawd nej kav tsij npaj lub siab ua kom khov kho tos. Tag ntawd lawm xwb hnub txuas ntxiv mus thaum sawv ntxov, thaum uas Xaj Xaj nws kuj tau tsim los lawm xwb nws kuj tau hais lus thov txim Nas Ej thiab Phaj Ej nkawd uas nws tseem ua rau nkawd nkim sij hawm rau nws lawm thiab. Ces Phaj Ej nws kuj tau hais rau Nas Ej hais tias nws thov mus ua hauj lwm tso no. Thaum uas Phaj Ej nws mus lawm xwb Xaj Xaj nws kuj tau qhia nws txoj kev npau suav hais txog ntawm me nyuam rau Nas Ej mloog hais tias nws twb txiav txim siab tso tau laus Tshiv lawm es hais txog ntawm tus me nyuam ces cia nws mam li ua tus tu xwb no. Ces dhau ntawd lawm xwb Tsheev Xis nws kuj tau tuaj ntsib Phaj Ej nyob rau tom Phaj Ej lawv lub hab. Ces thaum uas Phaj Ej nws kuj tau pom Tsheev Xis lub ntsej muag zoo li npau taws tsis muaj lub suab luag kiag li, nws thiaj tau coj Tsheev Xis coj mus nce roob rau saum ib lub roob uas nws siab siab es sim siv zog qw kom tsis txhob npau taws. Ces thaum uas nkawd ob leeg kuj yog tau mus txog saud lawm xwb Phaj Ej nws kuj yog tus uas sim siv zog qw hauv nws lub siab ua ntej. Tag ntawd lawm xwb Phaj Ej nws kuj tau hais tias kom Tsheev Xis nws kav tsij qw thiab no. Ces Tsheev Xis nws kuj tau qw nrov nrov mus hais tias Phaj Ej nws yog tus ua rau Tsheev Xis nws tu siab no. Phaj Ej thiaj tau hais rau Tsheev Xis hais tias kuv ho mus ua rau koj tu siab thaum twg no ua cas kuv ho nco tsis tau lawm. Tag ntawd lawm xwb thaum tsaus ntuj nkawd ob leeg kuj rov qab tau los rau hauv nroog. Phaj Ej nws kuj tau nqis ntawm Tsheev Xis nws lub tsheb los mus nce rau saum lub tsheb npav los mus tsev. Ces Tsheev Xis nws kuj tsis mus thiab nws kuj yog tau nyiag tso Phaj Ej los. Los txog ntawm Phaj Ej tsev nram zoov xwb kuj tau nug Phaj Ej hais tias ntawm no nws yog koj lub tsev puas yog? Ces Phaj Ej nws kuj tau teb rau Tsheev Xis hais tias kuv tsuas yog hais tias siv tsev nyob nrog lwm tus xwb. Ces Tsheev Xis nws kuj xav pab Phaj Ej thiab tab sis mas Phaj Ej nws kuj tsis xav kom Tsheev Xis pab. Tam sim ntawd xwb Tsheev Xis thiaj li tau mus khawm kiag Phaj Ej. Ces Phaj Ej nws kuj tau muab nws ob sab tes yuav thawb Tsheev Xis no tab sis mas Tsheev Xis nws kuj tau hais rau Phaj Ej hais tias thov kuv nyob li no 1 nas this xwb puas tau, kuv tsuas yog hais tias nyob li no 1 nas this xwb. Ces lub sij hawm ntawd xwb Pij Tshaw nws kuj tau los rau ntawm lub qhov rooj rais thiaj li ua rau Pij Tshaw nws kuj tau pom lawm hais tias Tsheev Xis nws tseem tab tom khawm Phaj Ej. Ces hnub txuas ntxiv mus Pij Tshaw nws kuj tau tuaj ua hauj lwm zoo ib yam li txhua txhua zaus, nws kuj tau los mus zaum nrog Nas Ej sib tham ua si thiab kuj yog tau nug Nas Ej hais tias ua li cas niam laus ib ntus no tsis pom koj tuaj ntsib tij laug Xiaj Fawm li lawm. Ces Nas Ej nws kuj tau teb rau Pij Tshaw hais tias tsuas yog hais tias kuv ib tug phooj ywg nws tsuas yog hais tias muaj ib qho teeb meem lawm es kuv thiaj li tseem pab nws nrhiav hauj lwm kuv thiaj tsis khoom tuaj lawm xwb. Es yog ua li cas no tsis yog hais tias Xiaj Fawm nws qhia dab tsi rau koj los? Pij Tshaw nws kuj yog tau hais rau Nas Ej hais tias tsis ua li cas kiag li os, tij laug Xiaj Fawm nws tsis tau tej yam nws tsis zoo kiag li os. Ces kuj yog ua rau Nas Ej nws kuj pom tau hais tias cas zoo li Pij Tshaw nws txawv txawv no nws thiaj tau nug Pij Tshaw hais tias puas yog hais tias muaj tej yam dab tsi uas koj xav qhia rau kuv puas yog? Ces Ces Nas Ej hais li ntawd xwb Pij Tshuav nws kuj tau tham txog qhov nag hmo nws pom tsaus ntuj ntawd rau Nas Ej mloog thiab hais rau Nas Ej hais tias, kuv paub hais tias tus poj niam ntawd nws yeej nyiam tij laug Xiaj Fwm los tas li, es niam laus koj tsis ntshai tsam ces nws txeeb koj tus hluas nraug mus los? Nas Ej nws kuj tau teb rau Pij Tshuav hais tias, kuv kuj ntshai thiab kuj tsis ntshai thiab, tab sis mas kuv ntseeg hais tias Xiaj Fwm nws yog tus tib neeg nws tsis nyiam dag thiab nws tsis yog tus tib neeg nws lub siab tsis ncaj thiab txawm li cas los ces kuv mam li nrhiav sij hawm es mus nrog nws sib tham. Es yog li ntawd koj Nas Ej puas yog hais tias koj nyiam Kws Li Choj Vim puas yog? Pij Tshuav nws kuj tau teb rau Nas Ej hais tias, yog mas, tab sis kuv paub hais tias Kws Li Choj Vim nws nyiam koj niam laus. Ces Nas Ej nws kuj tau hais rau Pij Tshuav hais tias, tiag tiag lawm tej zaum yuav tsis yog ib yam li uas koj xav thiab los kuj muaj, yog hais tias koj tsis sim nws siab li koj yuav ua cas paub no mas hais tias nws nyiam koj thiab no na. Ces hnub ntawd kiag xwb txhua tus tib neeg lawv kuj yog tau mus tsev tas lawm tab sis Pij Tshuav nws kuj yog tsis tau mus, nws kuj tau siv tag nrho nws txoj kev uas muaj peev xwm nkag mus ntsib Thiaj Vim nyob rau Thiaj Vim nws chav ua hauj lwm. Mus txog xwb nws kuj tau mus hais rau Thiaj Vim hais tias nws nyiam Thiaj Vim no. Thiaj Vim thiaj tau teb rau Pij Tshuav hais tias, kuv los kuv kuj nyiam koj yam nkaus thiab, ua zoo ib yam li uas nws muag, tiag tiag lawm koj keej tshaj plaws li. Ces Pij Tshuav nws kuj tau rov qab hais rau Thiaj Vim hais tias, kuv paub hais tias kuv tus kheej tsis keej npaum li uas niam laus Thuam Vaj, yog tsis li ntawd no tej zaum koj yeej nyiam kuv lawm thiab. Thiaj Vim nws kuj rov qab tau teb rau Pij Tshuav hais tias, tsis yog li ntawd kiag li os, koj yog tus tib neeg koj muaj lub siab zoo, ntxim hlub thiab rau siab ua hauj lwm, nkag siab txog lwm tus. Koj twb paub hais tias kuv nyiam Thuam Vaj, tab sis koj tsis khib txog nws kiag li, koj haj tseem pab nws ua hauj lwm thiab. Kuv xav ua koj tsaug thaum lub sij hawm uas kuv npau taws thiab kuv tu siab, thiab lub sij hawm uas thaum kuv qaug cawv lawm koj yog tus uas nyob ntawm kuv sab los tas li. Es yog hais tias ua tau no ces kuv ua koj tus tij laug xwb. Ces tag ntawd lawm xwb kuj yog rov qab tig los rau tom Xaj Xaj. Hmo ntawd tsaus ntuj nws kuj yog tau hu Nas Ej thiab Phaj Ej nkawd kom mus nrog nws noj mov. Xaj Xaj nws kuj yog tau hais rau nkawd mloog hais tias tam sim no nws nrhiav tau hauj lwm ua lawm no. Ces thaum lub sij hawm uas lawv noj mov tas lawm xwb Phaj Ej nws kuj tau coj Nas Ej tawm mus ua si. Nas Ej nws kuj tau nug Phaj Ej hais tias, puas yog hais tias koj tseem muaj qee yam uas koj tseem zais kuv puas yog? Coj Tshuav Ntxhi nws tuaj ntsib koj puas yog na, thiab tseem sib khawm thiab puas yog? Phaj Ej nws kuj tau hais rau Nas Ej hais tias, koj mloog kuv hais tso, hnub ntawd twb yog hais tias kuv tsis nco qab ceev faj lawm xwb, thiab tsuas yog hais tias nws los khawm kuv ua ntej xwb na. Ces Phaj Ej hais li ntawd xwb Nas Ej nws kuj tau mus tsub Phaj Ej lub pob ntseg, thiab thaum nws tso kiag nws sab tes lawm xwb nws kuj tau hais rau Phaj Ej hais tias, kav liam, muab xav hais tias yog thawj thawj zaug xwb kuv mam li tsis chim rau koj. Ces Phaj Ej nws kuj rov qab tau hais rau Nas Ej hais tias, yog li ntawd ces kuv mam li qhia qhov tseeb rau koj. Tiag tiag lawm kuv thiab Coj Tshuav Ntxhi wb twb muaj dab tsi tas lawm os. Ces Nas Ej tau hnov Phaj Ej hais li ntawd xwb kuj yog ua rau Nas Ej nws npau taws heev li, nws thiaj tau rov qab rub dua Phaj Ej nws lub pob ntseg. Phaj Ej thiaj tau qhia rau Nas Ej hais tias, kuv tsuas yog hais tias lam hais dag koj ua si xwb, ho kuv lub neej kuv tsuas yog hais tias hlub koj ib leeg xwb. Nas Ej thiaj li tau rov qab hais rau Phaj Ej hais tias, koj hais lus ua si li no ntshe yog koj nrhiav kev tuag lawm xwb pob. Ces hnub txuas ntxiv mus Xiauj Thias nws kuj yog tau tuaj mus nrhiav Lwj Xiav ntawm Lwj Xiav tsev, tab sis mas Lwj Xiav nws kuj yog tsis kam tawm los ntsib Xiauj Thias. Xiauj Thias thiaj li tau hu mus qhia nws tus txiv ntxawm, ces nws tus txiv ntxawm kuj tau hais kom Xiauj Thias nws kav tsij nqa cov ntaub ntawv mus rau Phaj Ej no. Ces thaum uas Xiauj Thias nws tau tuaj ntsib Phaj Ej lawm xwb nws kuj tau hais rau Phaj Ej hais tias, Xiab Thias Tseem hais kom kuv nqa cov ntaub ntawv ntawm no tuaj rau koj no tij laug, ua nws yog daim ntawv cog lus xa cov hub uas yog nws muab tus nqi uas zoo nkauj tshaj plaws rau koj lawm tij laug. Ces Phaj Ej nws kuj tau teb rau Xiauj Thias hais tias, yog li ntawd koj kav tsij rov qab mus hais rau nws hais tias ntshe npau suav xwb os. Xiauj Thias nws kuj tau hais rau Phaj Ej hais tias, tij laug, koj tseem tsis paub hais tias tshwm sim dab tsi thiab no los? Txawm yog hais tias koj tsis xav txog koj tus kheej thiab tsis xav txog Thuam Vaj los kav liam, los yog hais tias koj niam txoj sia xwb los koj twb tsis quav ntsej lawm thiab. Ces thaum Xiauj Thias nws kuj tau hais li ntawd rau Phaj Ej lawm xwb Phaj Ej nws kuj tau npau taws heev li, nws thiaj tau nug Xiauj Thias hais tias, qhov uas koj hais koj yog txhais tau li cas no? Xiauj Thias thiaj tau qhia rau Phaj Ej hais tias, nws hais kom kuv tuaj hais koj yog hais tias koj tseem tsis kam qo npe thiab, ces nws yuav tsis kam them nyiaj tom tsev kho mob kho koj niam ntxiv kiag li lawm no. Es txawm yog hais tias koj yuav cem kuv, koj yuav ntaus kuv thiab koj yuav ua li cas rau kuv los tau, tab sis mas tij laug nws yuav pab tsis tau koj dab tsi kiag li. Ces Xiauj Thias nws kuj tau muab daim ntawv ko npe rau ntawd xwb nws kuj tau tawm mus lawm. Tag ntawd lawm xwb Xiauj Thias nws kuj tau mus ntsib Nas Ej nyob rau tom Nas Ej lawv lub tuam txhab. Xiauj Thias nws kuj tau muab Phaj Ej nws daim npav rho nyiaj rau Nas Ej thiab hais rau Nas Ej hais tias, koj pab coj daim npav no coj mus rau kuv tus tij laug thiab, txawm yog li cas los nws tseem yog ib tug tib neeg nyob rau peb tsev neeg xiab, yog li ntawd kuv yuav tsis tso nws ua lub neej uas nyob zoo li no. Nas Ej thiaj tau hais rau Xiauj Thias hais tias, Xiauj Thias, kuv paub hais tias koj tseem khe txog koj tus tij laug thiab koj txiv nkawd, qhov uas koj tau hais tias koj pab Xiab Thias Tseem ntawd twb vim yog hais tias yog qhov teeb meem ntawm koj niam xwb. Tiag tiag lawm koj tseem khe txog nkawd ob leeg thiab puas yog? Ces Xiauj Thias nws kuj tau teb rau Nas Ej hais tias, yog lawm, qhov ko kuv yeej lees kiag tias kuv tseem khe nkawd. Tiag tiag lawm kuv tsuas yog hais tias xav muab kev kawm rau nkawd xwb, vim yog hais tias kuv yeej khib nws puag thaum uas kuv tseem me me los lawm, uas yog nws tau txhua yam raws li nws lub siab xav, thiab uas yog kuv txiv nws twb tsis hais dab tsi kiag li. Yog li ntawd kuv ne kuv twb rau siab ua hauj lwm tshaj plaws kom txhua tus neeg lawv lees txais kuv, tab sis mas thaum kawg lawm twb tsis muaj ib tug neeg uas quav ntsej txog kuv kiag li, thiab tam sim no los txhua txhua tus neeg los yeej ntxub kuv heev li lawm thiab. Uas yog nrog kuv niam tib si, tam sim no kuv ua dab tsi los tsis tau kiag li lawm. Nas Ej thiaj tau rov qab hais rau Xiauj Thias hais tias, ib qho uas koj ua yuam kev mus lawm nws yuav rov qab tig mus kho tsis tau li lawm, thiab tsis tsim nyog uas koj yuav ua yuam kev mus tas li. Tsis tas li ntawd ces thaum kawg txhua tus yuav ciaj yeeb ncuab xwb. Es Xiauj Thias, yog hais tias koj pom zoo no koj kuj los koom tes nrog wb, es rov qab mus txeeb kom tau es klub coj los rau koj txiv, es coj qhov lus ntawm no coj mus xav seb koj xav li cas. Ces EP 20 nws kuj tau los tag rau qhov no lawm.